Damdawi bawl le. Zui chung ung ung ha. Zui lo le. Phone. Ha ha ha. Hello, hello. Time out koi te. Koi mani su koi lo le si ma. Ele time out ka koi. A po la la tai. Middle ka koi. Ko camera setting hoi nai lo chu. Hello guys. Hi. A bang a ti ma? Ha? Khawngai aw. Live ta maw? Live ta maw? Live pui. Kamsahamnida. A tam tai. YouTube la live ta na? YouTube ah dan ka piak ka mek kha ki live ta. Hello guys. Mi zat chan nai na. Ve en ti chu a lu ku kidawk na. Ngai, ngai. Ngai ta, ngai ta. Hello guys. Hello, hello, long time no see. Welcome back, oh. Ka video khat, camera khat setting zo nailo kha pan thei nailo. 4K lo ka kap, 1080 ka kap a, 60 lo de. 4K le, gig ta lo de. Khaw. Gig ta lo le ka phone le zo lo de. De chu quality hoi zel. Hello. Na comment le a gam la ta lo sim phalo e. Nang ta. Nang chuti ken khat veng en thak ka. Buye, buye. Buye, buye. Live kipan ta, ne kipan nailo ta. Scan mek nang ta ma. Chi, ven a de. Tung doi go chu dong fit ta. Ka battery de a bang khat ding ka. Ready? One, two. Camera a chi na lo. A chi, chi, green chi. Hello guys, welcome back to my channel. It's been a while le. It's been 1 year ma, YouTube a active lo na hi. But from now on, a hung active thim thim na ka hi ka pei le. Anyway, now we are at Gangpimol. Mata Ramen Cafe ah ka um u. Here order food. A tui tui thei, a man a man tawm thei. Here we got French fry, zo zi sandwich, zo zi hi ahile fried chicken ahi, zi coffee, zo zi mata chu ramen. Ramen, and here we got chow mein. Hi chow mein ahi ta, hi cheng hi hung nêk diu with my ex-boyfriend. Okay. No. With my ex-boyfriend. We are gonna have this all. Bon appetite. No. Ka hi maw a si sui. इतना ज़्यादा ज़्यादा कौन खाएगा इतना? Ka chopstick dega tu. Chopstick ka mang thei poi. Korea te, Dubai te. Ex-boyfriend ka tia zo, ka zo zo gen ho. Zo gen ho, guys, kan san. Tang wala nei zo lo ai ka. A mu zo, a mu zo lo lo ya ki pang e. A neilo lei pu kha ma hi a doi lo, a doi lo. Huphur. Yeah. A leng a kung e chai de, okay. Tui tui de. Ka pau le ka pau zop ta pau. Ka pau zop na. Ama ka ngan si. Yeah. Ni vok thau. Ti ta lu hi le. Ching gine zo le ki mu thei ta ku la. Tu tui, tu tui. Let's try this. I'm trying. A men lo la la de na ke nek la mang boi de ka ta. Lim sak man ta lo de ke. Oi, te su leng. Are, ba tang tung lo din ba. A tui dan chu, ni ko lai hi mu dok ni. Kei hi, a ne ding mawng mawng chi kei hi, a nek chak ka buaipi le, a dang buaipi lo de ke. Try pork. A sandwich chu tui. Zia, a di 30. Dil ki lai tak chu va ham ma. A tumpi din tia ding ka chu. Kei gual hi la chu, la nek gual chu. Sihsona kham mai mai hi de. Gil ban a kham lo, sihsona kham mai mai. A ban hawl mai mai di lo. Tui e, guys. Zia mun hi Ramen Cafe. A chung in kizik ahi, le dawk dawk tak a. Gangpimol um ahi. Hi. Bangtik lai le, long nek zing tilo, Sunday tilo. Timing hi. Zingkal a chu, a time chu bang a ta, ta pu. 10 le lam. 10 le lam hi le. Zan lam chu dak 8 chan khel kihong lo ai, guys. Ku Flo, a viewers te, ama followers te lo he ding ko ko nai chu. Bai ham thakhat ah, gilkial dangchâk ni un le, la vak lut to la va nêk zing thei. Thil pakhat le bawl dan leh a popcorn chu um puai, ama pat a free ti a le um dik lo ahi ta. Ama min la gen u free nêk di chu um dik lo hi. La chia ding uh sum la kichoi ding uh. A sum u le du du zar. Kei pani pi. Tui e, guys, tui e. Sik pun lau me au. Kei, pakhat, na ding maw maw hung kei ka ti kha lo maw. Nêk chai lo. Ziak ni. Nêk lam pang chu kuama ki eng lo de. Ni khoi khal na so bu la khoi kha. Kha chu chu ka chep kha te ka. Ai, ki zik lo, ko lo. Ni zo lo. Chu chu thum lo. Ken zo te ta. Te kan khai lo. Ti te lui mai. Floor hi. An tam chi lo. A chi doi tam ni hin le an bangma. A nêk dawm bêk lo le. Zia ka chu kei lam pha kei chu. Kei hi a leng kei na thei vek. Ama hi kisêl pu nang mang ni kei lo pha le. A leng ken ka nêk tho tho le a. Tui, tui. Zia ka pa le. Ni ka. Pok tai. Ken ko, ken ko ni kei. Ramen. Pok. Yeah. Tuni chu chuam le chuam deu. Ni tui e. Kan in ta. Khot le na na pan ni khek ding. A thak le lo a. Keima. Kan zim tak nei tu kan. Tu hi, thingtang pasta mang ka ta, khut ngen chan bawl ka ta, thik ke wa. Fu lo ta lo. Ka thing ko sak deu le, na chop deu le ke ya. Le le ding. Ka lipstick ka nêk chai ta. Ka ba ta tho lo. Kine pan nai lo ma ba ta. Nang kha pe a leng in hung test suk tak te. A test suk ta. Nang cook in na leng, nang ni hi, nang ngai, nang bawl bawl, nang bawl. Din deu lai lo. Bawl ta, bawl ta. Gim kha thil nek le. Thil bai lam hi puai. Kamsahamnida. Khamaw. A thak lei lo pa, ba le wa ti. A sauce pen, na ka pen. Ni pa mei live le let pick te. Ka nek thei hi hawm thei leng pha di hi. Nek a lo talo nek ni kitang ko. Kisum ke ke. A sa dok hi dai kin. Hot ta ma. Oh, hot. Miss ko hot. Bang dia. Video hi. Kina kina. Kina kina. Ne pat tang a. Ka du dan tak in zir tang a, val kan khen na kei zo. A thu lo lo, ne kei a kan. Ne thu lo lo lo, ne lo lo lo. A nung thil kei zo. Zia ding hi. Nitâk a ne lo ke. Zira zira ho ho pi. An kam chu pang min na. Pa mai ta la. Bang ba le? Bang ba le? A tam thi thei a. Tu sung, tu sung. Tu sung ai ta, tu sung la. Al tam. Kini pan nai ta. Ni, pan o. Kong pat ma. Chomkhat. La viewers te ding le chomkhat le hun nang pet tu la ka. Na chai vak la le hin chai vak hi tu la. Ano pula. Khul la le zong khawk pua. Bang ding a tu zong san. Pasal ni nai lo hem ti haw ahilo le. Thil chom chom haw le dot thei thoi kha. Tu hi. Nei pai la ding a gingcha ko le tu hi tu a ni. In a khu. A room ding la kha a demand kha kithei. Bang chan lawm lawm um guai. Ei pai lo, ei lo le um na lai le ke. Pasal nei pai ding ka tai han ti la, ti lang pang lo. Tak a hi ka room le khat bawl pi a ti na lai chu. La phone kha la thi ve la chu. Ka wait ni la. Thil lem ka video kile. Ma. Kei chang tho pha la chu front camera ka ma yo ke thei ngai lo ha. Khat vei. Video ki su chai la ka microphone ka la connect lo. Al ko lo. Pok ta ma? Kei va ta. Na va ta. Bang nga ta na dok lo ta. Zia ka kha, kut a bang a kichenpi ding lum kha kul le. Va haksa lo bai ta. Kol ta haksa sa vang khe poi lo, va haksa nuam nuam ne. Va haksa nuam nuam. A maintenance bang kul hi khe poi. Maintenance bang haksa mai the. Le le, bang ni gen de ham, a maintenance lam hilo a, nei le châk lam khawm a hi maw, haksa lo ai. A hun le, a hung hun thiam de, a nêk le chu, na tam bêk lo di le, a chi tam ei tam a. A chi tam te. Ne pan ti, ka sa ling tai. Lum lum. Kei kei kipat hun. Thing kei ta. Ka tu. Kei ta. Tu ka nek di, ramen. Ramen ahi. A zo le ramen pork. Tam ti lo. Ka dik dik che. Alu dik dik che khe. Ba tin tau. Hilo. Al kha. Ha. Bor, bor, bor. Tui, guys. Phone ka ma tu comment sim ti lo. Tuni ama mukbang ani lo ke, ni le tu chu. Ni chi dia kha hung le ka su bi hung ti til tampi ta. Mite le, zia gual hi ka nek ding ti ta. Meitei te, Meitei, o hui sa sim. La noi, ramen kum cha ge ba loi. Noi mayam lak kira. Noi ka su bi la. Se ramen se pu bro. Se kum na noi ei cha ge lo na. Hau he. Meitei sa yang hau he. Lai he chu ngai lo. Thil ne la gim tho ma. Chu ka zo pu. Kisung lam te ka lo. Ni sang a hi. Dak kal ni nong ki workout le khok la pa. Dak kal ni workout sang ni nga ni. I ke tho lo. Never dia. Le flight mode ka nem ka ti le. Bang notification. Na ne na ma na pi zo du na ma ti. A fel nai ma. Ama du sing de. Kong som a ka pan dia. Ko nu du si di ke. Kong he di tam lo pi khat ni thum ni nga ko ki ke ko vel cho. Cha di ka ta. Nam video na ka mun ka pia ka. La live na chu kei chu kei focus, kei lo hi mukbang ka bang chu. Ei gin sai ta chu. Ei na. Kei chu pang ko na me kei chu na. An ne mong mong. Flow ka min lo hi kha. Di lo pia. Ka nêkpi pa hin ka ka mu kha ta ti ka nêkpi. Ong na lai. Ka ong ta puai, ka ong ta puai. Ong ta lo thak. Ngak ni ka ta kha, hello, ong ngen ngen. Ngak ni ta. Di ni di to kha. Kung ba gui ma le to, ti mu le na ko ne. Chai a. Ka kha chu ne kha. Ai ne kim ta. Ne kim e. Lu ka tu to lo ko ken na. Minute 10 lai, minute 10. Ka ha ne zo ke mu su ta. Kai kai la. Chak Rambo. Bang stick kha la be ta ma. Bang stick e. Tu ma nei dem tu. Hoi pa bang am a lawm mawng mawng. An ne ding ka pui e. An ne ding mawng mawng e pui e chu la, ka lawm ngai. Zingkal kipat an ngawl i ta. Ne ding mawng mawng kipui. Suni tu ma, an ne lo chi ka ngal ke. Thing ngak man chu mai a. Mukbang di si gol nek di chu. You guys are eating too much, you know. You guys are eating too much. Chula. Ni tayo. Ni lang sai ngal ka guys. Suma, suma kichawi ka pa mai chu. Tuya. Kam ko ta. La ha de. Masa mong mong. David Lam, eat more and healthy. Zo ho khat ho bang ba still Vaiphei nice. Eating competition. Eating competition a kipang le pa bre. First la ven ti. No. Kei chu second. Ken second ka la. Try ta. Hoi chu, chu, chu. Oh, finally. Everything. Khatam. Khatam, bye bye. A tui tui e aw. Restaurant, restaurant. Cafe. Hey, wait, wait, wait. Tu hi a. Nei sai pa le kei chi sum le. Ka tung pha le an ka nei kit le. Thuthung Vaiphei u mang la kilawm ui ti chu. Bapre. Ka chapa pai. He's my chapa. Ka nu neu khi. Le chu, ka man ke thinai lo ba. Thil la kikhel lo ba. Sai. Tui, tui don la tin, hai tam a ke, no pa. Ki so la, sai. Nek do hian tiu, bapre tin. Di ki, ken khat le ka nek lo man le chai. Tui chu, nang khat gilkial ka he nem deu ta. Gilkial he nem deu ta. In tung le an le na lai deu ta ma he. Okay guys, we are done with everything. Now we are gonna end our video. Thanks for watching. Please share, subscribe. Bye. 22 minutes. So, 34 minutes lam mi ta. Ma? A, kiza lo di tak a. Lam hi chu kiza di ta. Mic kibul lo kha tak hi. Mic pen khat a ka mang lo chu la. Thanks for watching, guys. Kipak um ta lui le watch pi gu, le la watch pi gu le sak pau he dan dan a di. English he dan dan a. English he dan dan a. Ngiak di cheng ka ni chai tau. Le pi ham ham kipak um ta lui. Kipak um ta lu an hi ngot ani. A vek a chu ne chai dip dep dim dem. Zia Ramen Cafe. Male. Ramen Cafe aw te hi Gangpi Mall, i Rayburn College kiang ahi. 8 to 10. Zingkal lam dak 10 ei ma kihong kha. Zingkal lam dak 10 ahi, nitâk lam dak 8 tiang kihong ahi. La dudu la nêk thei u. Sum la nei na ko le. Sum la neilo le chu kihet lo. Kung 10 vel chu pang thei na vel le tiu. Kung 10 leng pang kiu, kung 10 le mi um ta. Sum neilo um ta kiu. Barbecue le maw. Tui, tui, he le order masak ngai. Order masak lo leng bawl piak lo diu. Kipak um e, ei la subscribe piak sau sau u o. Lei mu lo nau la sawt ta di hi maw, ka hing le dam a chung na lai sam ka chu. Hey sister, are you Kuki dear? Kei hi Kuki. Kei hi Mizo kei. Mizo kei. Kuma kei pui kei. Um mai mai kei. Okay, let's end our live video for today. Neukhat chu hung active deu ta di kei ka. Lei la view piak lo, la share lo, la chu chu active dik lo di. Ti te vel. Thanks for watching. Love you guys. Bye. Hai tai ti va. Ka thil nêkna chu ka sat dok le. Hoi a off na le ka mu sa. What the tut. Hoi maw. Na lu maw zia. Off na di ka mu zo. Po.